Cov Hmoob muab coj los dag lwj dag liam, dag txhwb dag txhua, dag ciaj dag tuag rau saum ib huab cua no mas yog qhov teeb meem ntawm no. Qhov tseeb mas lawv tau ntes xya tus Hmoob nyob rau ntawm lub zos Ciaj Tooj ntawd mas tsis yog tias cov Hmoob ntawd sawv nrog Vaj Liab tua Nplog los yog tias lawv sawv ua tsov rog, sawv ntxeev teb chaws na. Vim rau qhov tias ua ntej hnub lub khaib yuav raug tua ntawd mas lawv ntes tau ob tug Hmoob Ciaj Tooj cov yeeb cov tshuaj, ces hnub tom qab lawv txawm raug tua. Ces li ntawd lawv thiaj taug ob tug Hmoob ntawd mus rau pem lub zos Ciaj Tooj ces thiaj li mus ntes cov uas ua luam yeeb luam tshuaj es nrog rau ob tug uas lawv ntes ua ntej ntawd. Lawv ntes no ces lawv ntes coj mus kaw thiab lawv ntes coj mus xwj saib puas yog lub khaib ntawd ntes tau lawv cov yeeb lawv chim lawv poj kua zaub ntsuab no na. Yog qhov ntawd xwb. Ho qhov uas tua lub khaib ntawd thiab ua tsov rog nrog Nplog teb los yog tias tua thab ham Nplog tua lawm ob peb tug ntawd mas cov ntawd tsis yog Hmoob, kwv tij Hmoob. Cov ntawd yog Mab Liab xwb na, lawv nyob rau Maj teb xwb na, nyob rau Maj teb ciam teb Nplog Thaib ntawd xwb, ciam teb Nplog Thaib thiab Maj xwb ces lawv cov Maj Liab no lawv tua Nplog xwb. Ces qhov no yog qhov ntawd kwv tij Hmoob, tsis yog Hmoob, Hmoob tsis muaj Hmoob nyob rau hauv no na. Cov nyuam ntsej muag dag no lawv nyiam muab dag rau saum huab cua no tias lub zos Ciaj Tooj raug ntes lawm 200 leej lawm. Cov txiv neej thiab cov tub hluas ces lawv ntes tas tshuav cov poj niam thiab cov pog laus thiab tshuav cov me yaus xwb. Ces peb mloog me ntsis saib lawv cov Hmoob Ciaj Tooj lawv hais li cas no na. No na, los teb nej cov comment na, nej hais tias tsis muaj neeg nyob lawm los yog kuv daim video lawm nws yog daim qub xwb. Hnub no yog vas thib 29 na yom, lub 5 hlis ntuj xyoo 2025 na. Tseem muaj neeg nyob pob kab tib li qub na. Lawv lam hais tias nom tswv muab peb cov Hmoob tua cuag tua qaib tua npua xwb, tsis yog na, tej ntawd xov xwm dag xwb, lawv ua content xwb na yom. Peb tseem nyob li qub na, nej sim saib no. Txhob mus ntseeg ntseeg lawv tej xov xwm dag na. Peb Hmoob tseem noj qab nyob zoo li qub na. Qhov no na, tus tub hluas no nws nyob rau lub zos Ciaj Tooj, nws twb tuaj teb sawv daws hais tias yog xov xwm dag xwb. Lawv nyob rau lub zos Ciaj Tooj lawv tsis muaj teeb meem, lawv noj qab nyob zoo, tsis raug ntes raug khi li cov Hmoob uas sib muab tham nyob rau saum huab cua ntawd. Mas kuv xav hais rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob tias sawv daws yuav mloog ib yam dab tsi, xov xwm dab tsi, teeb meem dab tsi los sawv daws yuav tsum xaiv tus neeg mloog, yuav tsum xaiv qhov uas tseeb mloog. Nej lam tau lam mloog tej xov xwm cuav xov xwm dag no ces yuav ua rau nej nyuaj siab ntxhov plawv tsis xav ua noj ua haus, yuav ua rau nej ib txhia ho yuav mus yuam kev rau sab ntawd kis ntawd thiab. Peb ua neej nyob mas peb tsis lam tau lam ntseeg ib tug tib neeg twg na. Tej phooj tej ywg ntawd los peb twb tsis tau ntseeg thiab. Phooj ywg xam maj yuav deev yus poj niam qees na, es nej yuav mus ntseeg tau ib tug twg? Es Hmoob dab Hmoob tsi nyob saum YouTube no tham lus quav dab quav tsi, tham lus dag, es peb yuav mus ntseeg dab tsi? Nyob li cov tham tham nyob rau saum huab cua no kuv pom peb Hmoob Nyab Laj muaj ib tug ua Xaiv Cia Lis no, thaum no nws mus nyob rau Thaib teb lawm nws kuj muab tham tham dag loj dhau thiab kom sawv daws yuav ntseeg tej no los ntseeg. Nyob li Xaiv Cia Lis lawv cov ntawd lawv hais tias lawv hlub Hmoob lawv cawm Hmoob tab sis mas lawv cov ntawd yog khwv noj saum Hmoob lub npe, khwv noj saum Hmoob nraub qaum xwb. Ua ib tug Hmoob nyob rau ntiaj teb no tsis muaj ib tug Hmoob twg yuav hais tias yog hlub Hmoob thiab cawm Hmoob tiag tiag, tsis muaj na. Nyias hlub nyias tus kheej, nyias hlub nyias tsev neeg, nyias hlub nyias cuab neeg. Qhov ntawd yog qhov zoo lawm, ho yuav kom tias Hmoob dab Hmoob tsi kuv yuav hlub tag nrho Hmoob ntiaj teb no, qhov ntawd peb hlub los peb tsuas hlub tias tsis dag luag, tsis ua phem rau luag. Muaj dab tsi los peb tham qhia luag tias qhov no tsis yog los xwb, peb tsis muab luag dag noj dag haus, muab luag dag khwv rau saum huab saum cua no noj hais tias muaj tseeb mus no, dag no kom luag ntshai. Tej laj mej pej xeem niam txiv kwv tij neej tsa luag tsis paub tsi ces luag hnov tau luag ntshai luag txhawj luag ntseeg no. Zoo li ntawd los nej pom li uas lawv muaj ib txhia nyob rau sab teb chaws Amelikas, zoo li cov ua teb chaws no.